Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skangthaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo yaphaihphi ou. Tini yo khe sa 26ma August bosi 2024ma chung souhphai ye thanng ha. Tini yo nrao joto no kautma kaham sa ye khnari ni hingmo le bo sei. Tini yo khe Bru Social Culture Organization, BSCO, Longkai region tuithemo bai khe ye Bru bsa Longkai region wo tongnai class 10, class 12, BA pass nai rao no khakchangmo, khakchang sing yaphaihlaiphi ou. Bo Longkai region wo tuithe tongnai BSCO Longkai region ni tuithenai houhgra Kumboram Reang president, hing khe Debchoron Reang cultural secretary, khe Tusaram Reang education secretary, hing khe Sima Reang information secretary, hing khe Gulab Babu advisor, khe Bipindro Reang cashier brao tuithemo bai khe ye bo Longkai region BSCO kaham khe ye ong ye tong ou. Aboro wo Manmohon Reang Mongang region ni president pho no phai ye gbul sing phaiphi ou. Abo dei khe bo tini yo 81ma Merit Award yaphaihlaimo program hing ye tong ou. Boro wo BSCO Longkai region bai hing khe Dharmanagar region BSM Bru Snungnai Mthoh pho no rao wo gbu singlaiphi ou. Tini yo bo naisuhmo, bo BSCO Longkai region rao ni naisuhmo khe brao ni Longkai region wo satro satri snung ye tongnai rao, brao kaham khe ye class 10 bai 12 pass nai rao no khaka ri bai khakchang khruh nai hing ye tini yo bo program soba no BSCO Longkai region ni president Kumboram Reang chati sao ye bo program no khulao ye riphi ou. Boro wo mai singphainai, gbul singphainai gbangma para para ni houhgra kaham pho no tongpai ou. Abo dei khe ye chraiha rao joma wo class 10, class 12, BA pass naima khrouh 28 boro wo gbul singphaiphi ou. Ong khe gbul singphaimai yama tre para wo tongnai gbangma pho no tong ou, ada khe khupor maisouhpai yangmo bai, khupor rimo dora dosih re hing dei ongmo baoh ye bangmo sing brouh khupor maisouh ya baoh ye boro wo Longkai region manang wo ni class 10 bai class 12 pass nai rao ada le busing slah phaimai ya pho no tong ou hing ye khupor maiphi ou. Boro wo houhgra kaham gbangma kau nangmo nangmo sa ye bo program wo tuithelaiphi ou. Boro wo Merit Award 81ma Longkai region ni BSCO rao khe ha. Abo dei khe brao buskang wo pho no parha bo jama samung kaham no brao phlao ye thanng nai hing ye salai ye tongphi ou. Bodei khe ye bo Longkai region BSCO rao ma ong ya mani tre tre je thing zaga tongnai tre chini NGO gbangma tongpainai rao pho bodei khe ye chini Bru bsa snungmo lama wo hase thanngmo no chung nuh ye buskang wo brao pho khaka ye kaham khe snung ye thanngmai ni baoh panda wo bo jama soba program steh stah pho chung banao ye tuisa ye chini bsa mtui hanao phaiyong lekha snungnai rao no kau kaham sa ye khnari khe buskang wo tre haba kanaima gbangma chini sahka pho tongmai ou hing ye chung si ya nang no. Abo dei khe ye boro tuithenai houhgra kaham gbangma kau kaham kaham nangmo nangmo salai ye joto je kaham khe ye pass khouhnai rao no khakchangmo ni lekha mkrang yaphaih ye ri yagphi ou. Boro wo Longkai region mangthaoh ya mani Assam Katlichera ni ching ye pho no, Katlisora ni ching ye pho no, class 10 pass nai broi bsa keha mai yag singphai phi ou hing ye khupor maiphi ou. Are ong ba ye betha khe khakchangma suh khe ma tong ou. Chini NGO Bru mthoh wo bo jama ake rao le chung waiha pho no boilai ya, are pho taoh skal wo khe chung bo jama boisalai ye phaimo pho betha samung kaham, samung nangmo ong ba ye chung snunglai naima samung so se, are ong ba ye chini bsa mtoi lekha pora stongmo lama no chung sakthaih ya sing khe chini buskang le mna ongmo no si ye, bo chini Longkai region ni BSCO tuithenai rao bo haba no lam hing ye, joto no ma siri phi ou. Aro baoh ye chung Mizoram tongnai phungthou, Assam wo tongnai phungthou, Tripura tongnai phungthou, hing khe je thing zaga, je jama district wo tongnai phungthou, bo jama no chung tuisalai ye, abo ong khe se chung borsa ni bsa ha khrouh msuh le BA pass, khrouh msuh le class 10 pass, khrouh msuh le class 12 pass pho no chung brouh bangmo pho no simai nai baoh ye, bo jama no chung snunglai snunglai khe ye, buskang wo tre taohsa kaham khe ongphi mai nai khe ye, joto no kau ma kchaih ruhphi ou. Abo dei khe ye tini certificate baohlaimo program wo kaham ma khe no kau kaham sa ye chini bo soba no pai di hai joto no sa na.